Nowend zusamme. Un alles klar soweit. Heit dun mer mo bissje Backtracking betreibe un dann gucke mer mo, ob mer do die ei oder annere Questline noch abschließe kenne. Viel Spaß. Ich hab mir unter anderem mal angeguckt, wie ich hier aus dieser Blume vielleicht so en Drachenstein bekomme. Den soll ich ja eigentlich bekommen. Un stellt sich raus, das is ganz schön viel Arbeit. Also da muss man e ganze Questline abschließen un die is wohl ein wenig umfangreicher. Aber ich weiß es net, ob wir das heut machen oder packen. Ich hab aber auf jeden Fall noch ein, zwei andere Geschichten am Start. Nämlich, also der erste Punkt is, das kann ich gleich mal zeigen. Ich war mir ja net sicher, wie ich diese komischen Anrufungen da benutze un stellt sich raus, das mach ich mit diesem komischen Ding hier. Ja, un da gibt's wohl auch welche, die sind unterschiedlich gut, die skalieren unterschiedlich gut. Un jo, do müsse mer halt mal gucke, ne, wie mer das dann am geschicktesten mache. Aber, also, zuallererst brauch ich jetzt Folgendes. Ich brauche ein Talisman. Un diesen Talisman bekomme ich in der Kanalisation unter der Hauptstadt, Leyndell hieß se, glaub ich, ne? So, Problem is, ich hab keine Ahnung, wie ich hier wieder hinkomm. Tiefe der Verlorene. Es is tief, das hört sich schon so an, als wär das e Kanalisation, oder net? Ich meen schon. Ich würd sage, mir gucke mo. Ja. Vielleicht. Ich bin mir jetzt net so ganz sicher, wo hier der Ufzug hingeht. Wo geht's do hin? Ah, do kann ich mich noch so grob dran erinnere. Do hammer eener verdruspelt, genau. Das hammer wohl gemacht. Aber das war net der, den ich jetzt eigentlich verdruspele wollt. Is natürlich wieder die Frage, wie mer dort hinkomme. Un zwar in dieser Kanalisation, do ware jo diese komische Rohre, nenn ich's jetzt einfach mo. Abwasserrohre wahrscheinlich. Un dort müsst mer jetzt quasi hin. Ich weiß natürlich wieder net, wie hier dieses komische Ort der Gnade heißt, das mer do dafür brauche. Un oh, oh, der do fährt aber aa lange ruf. Gut, do kenne jetzt ja aa wieder Gegner komme, ne? Na ja, gut, die ignoriere mer jetzt einfach mo. Solang die uns net uf de Sack gehe, gehe mir dene aa net uf de Sack. Un dieser Talisman, der is nämlich ganz geil. Ah ja, okay, das is, hier sind die Rohre. Die Frage is, wie komme mer jetzt aus den Rohre wieder raus? Der is deswege so geil, weil der Blutungsschade erhöht. Un Blutungsschade is hier so Gschicht, die mir jetzt grad relativ gut geskillt han, ne? So, un von doher müsse mer jetzt einfach mo gucke, wie mer das am geschicktesten mache. Ich kann mich hier jetzt grad wieder so e bissje dran erinnere. Wo ich mich jetzt leider net dran erinnere kann, is, wie mer aus dem Ding do wieder rauskomme. Um dorthin zu komme, wo ich hin will. Ah ja. Schick. So. Jetzt passe mer uf. Ja, warte mo. Wie war 'n das? Dort unne war das dieses komische Eckelche, wo mer do rauskomme sin. Es steht jetzt fascht da, nee. Aber was geht mit dir ab? Lungerscht do rum, helfscht deim Kolleg net, das is ja aa wieder arisch schwach von dir gewes. So, ja gut. Do is das aa net. Ah ja gut, wenn net, müsse mer hier mo noch mo annere Orte der Gnade ausprobiere. Also mir sin jetzt hier hinkomme. Unterirdische Straße. Das hört sich eigentlich gar net so schlecht an. Ups, verdrückt. So. Unterirdische Straße, das kennt dieser Gang sin, sag ich jetzt mol, wo do links un rechts die Diere abgang sin. Ja, ja, genau, genau, das sieht gut aus. Sehr gut. Das han ich gemeent. So. Un zwar, jetzt warten de mol. Jetzt will ich hier uff jede Fall hier irgendwie runner. Ja, das war jetzt so net gedacht, awwer es is gut gang. Dort ganz no unne tät ich gern. Jetzt stellt sich awwer die Frage, ich kann mir ehrlich gesagt net vorstelle, dass ich dort jetzt wirklich noch nie war. Alter, is do jetzt langsam mol Ruh? Ich kann mir echt net vorstelle, dass ich nie ganz do unne war. Uff de annere Seit wüsst ich jetzt net so direkt, wie mer do runnerkomme, ohne dabei druff zu gehe. Also hier schun emol net, tät ich sage, ne? Alter, wo kommst du dann jetzt her? Es is doch jetzt ach irgendwann noch mol gut, oder net? Wie viel von dene kleene Drecksviecher gibt's dann? Es sieht awwer so aus, als käm mer eher uff der Seit hier erunner. Ah jo. Jetzt lohnt sich's dann ach, Schlabbertränkche zu nemme. Alter, wo komme die dann alle gar her? Das gibt's doch gar net. So irgendwo Loch oder was? Do driwwe hängt ach eener, ne? Wo kommt der dann jetzt her? Alter. Is do irgendwo Loch oder was? So, do ging ach so, hier so, na, helf mer mol, so Rohr runner. Die Frage, gut, do misst mer awwer druffspringe kenne, das is jo net so hoch. Genau. So, jetzt tun mer Schlabbertränkche nemme. So, das Gute is, jetzt sin mer hier uff dem Rohr. Das Schlechte is, wie komme mer jetzt noch weiter erunner un am beschte ohne dabei druff zu gehe, ne? Die Frage hier uff diesem Sims, kenne mer do druff stehe? Am geilste wär's halt, wenn mer do driwwe druff springe kennt, ne? Awwer das is natürlich ach relativ hoch. Wow. Also, das is gut gang. Das is gut. Jetzt wär's wahrscheinlich am beschte, wenn mer zuallererscht do hinne die komische Hummer platt mache däte, ne? Was is das do für Gefamschels in de Luft? Ja. Irgendwelche Schmeißdinge. Ach, do fällt mer übrigens in. Wow, der versteht awwer iwwerhaupt kee Spaß, ne? Spring doch. Ach, ich weiß net, der losst sich irgendwie einfach immer so bitte. Ah jo, rumspratzt, du Saach, ey. Drecksviecher, du. Ja, das Problem is, die kenne jo immer irgendwie durch Wänn haue. Alter, ich wollt grad sage, wie bin ich jetzt gestappt? Stopp mo. Ja, jetzt wart mo. Ich muss mir jetzt grad erscht mo noch e Taktik iwwerlehe. Wow. So. Die hän mich awwer jetzt schun e bissje gefoddert, muss ich sage. Han ich schun noch drei Fläschelcher. Das passt mir jetzt net so. Es is aach widder so e bissje duschter do unne, muss ich sage. Das heeßt, weeß ich widder net, wo du anne musch. Kommt do gleich noch einer aus em Wasser hochgehupst, ne? Wie is denn das? Wär jetzt grad so Gattings, ne? So, do hinne. Hum, di dumm, di dumm. Do gibt's jetzt erscht mol nix. Gut. Jo, do unne war ich noch net, ne? Das sin so Sache, die versteh ich jetzt eigentlich gar net, warum ich do unne net war. Ich meen, normalerweise schlapp ich hier überall an, ne? Aha. Aha, aha, aha. Gut, Dunkelstein der Stufe 7 hätt ich jetzt net unbedingt gebraucht, aber warum net? Mohgs Kette, aha. Kee Ahnung, was das is, aber das gucke mer uns irgendwann emol an. Vielleicht direkt jetzt. Hier drin war das, ne? Bindet kurz den gefangenen Mohg auf Erden. Beschwöre ich dann de Mohg oder was? Uah. Guck mol, do is de Ufzug. Kee Ahnung, wo der jetzt annegeht. Un do unne is Ort der Gnade, das is schon mol gut. Do hocke mer uns auch direkt schon mol anne. Dann wird nämlich de ganze Shit ufgefüllt. Na, müsse mer jetzt mol gucke, was mer mache. Der Ufzug is hier schon so Sach, ne? Nemme mer den jetzt oder net? Ich würd sage, mir gucke se erscht mol hier lang. Okay. Do hab ich wieder kee Bock drauf, das seh ich jetzt schon. Un das wieder von dene Krabbeviecher, hä? Ich seh jo net so viel do, ne? Aber irgendeiner muss doch do runnergespratzt hun. Komme die jetzt? Oder was mache die? Mache die Mittagsschläfche? Ja, ajo. So, die erschte hätte mer. Es muss nur noch de zwote angeschlappt komme, dann kriegt der auch noch sei Schläh ab. Gleich macht er wieder de Forrest Gump, ne? So, wer hat jetzt do gespratzt? Sieh mer das irgendwie do owwe vielleicht? Ja, is schwierig, ne? Renne mer einfach mol do dorch. Sin das hier die Fußsoldate? Ja, scheinbar, ne? Oder? Sieht schon so aus. Alter, seit wann brauchen der so lang zum Aushole? So. Gut. Auf dem Sarg war jetzt so direkt nix. Ne? So is nix zum Hole. Ne. Gut, dann kenne mer hier weitergehe. Druckplatte sieh ich jetzt erscht mol net. Hinne, das wieder e Fall, das sieh ich jetzt schon. Oh, ah, Alter. Ui, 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 ui. Da bin ich allebei total erschreckt, ey. Ihr Leit, ihr Leit. Ah. Alter, ich glaub, so erschreckt bin ich in dem fucking Spiel noch nie, ey. Wirklich net. Alter, wirklich so, ich weiß nicht, das is alle noch, oh, das is e Fall, ne? Aha, aha. Ach komm, jo, explodier, dann ging noch Fische fort. Sehr schön, de anner glei mitgenommen. Den kann ma häse, ne? Ja, auf geht's. Jawohl. Un batsch. Tschüss. So, was geht mit dir ab? Der bist schon tot. So. Das is jetzt die Frage, ne? Packe mir das? Das wird schon e knappige Angelegenheit, ne? Doch, das packe mir, das packe mir. So, die Frage is, was mache mir jetzt als nächstes? Geh mir dort hin oder do hoch? Es riecht ach irgendwie so no Fall. Es Es riecht. Ah jo. Do, de Obergolem. Mich stört das, dass die überhaupt sich net davon beeindrucke losse, wenn ich dene hier Blutungsschade geb und alles. So, Schlabbertränkche. Hab ich net gesieh, wie viel der geb hat. So, guck mol, die Geisterlilie, die nemme mer mit. Oder, guck mol, Gräbertallilie, ach gut. Ich glaub, do fehlt uns sogar noch een, für irgendwas uffzulevele. So, jetzt sin mer hier owwe. Genau, das is do unne. Nee, doch net. Ich hab gedacht, das wär jetzt dieser Innehof, wo mir ewe durchgang sin. Dem scheint awwer jo net so zu sin. Do unne ware mer jetzt ach noch net, awwer wenn ich jetzt do runnerhups, ich glaub, dann geh ich liewer zuerscht mol hinner bei's Feier gucke. Weil ich weiß jetzt net, wie ich wieder zurickkomm, wenn ich do runnerhupse. Wo kommst du her? Oh, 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 knapp. Ach gut, mehr gibt's doch net, oder was, hä? Na, ich trau dem Braten noch net so. Jetzt, mir gucke se erscht mol, ob's do wirklich net noch was gibt. Weil für so Feuersbrunscht find ich das jetzt doch e bissel wenig. Gab's do eigentlich irgendwie so e Art Hebel, wo mer dann den Feuershit damit ausstelle konnt? Oder hier irgendwie die Säul verdrehe? Aha. Nein. Wow, ja, so. So ähnlich hatte ich mir das vorgestellt. Ah, ja, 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 ja. Dann nemm ich vielleicht mol so, ja. Es wird wieder episch Geschicht. Ah jo. Ah jo. Ja. Was mach ich denn jetzt? Also jetzt so rein theoretisch durch den Gang werd ich jetzt net durchgehe, oder? Is ja e bissel groß vor, tät ich sage. Das is schon mol gut. So, jetzt passen mer uff. Ich kennt jo jetzt. Stark. Nix. Wart, komm, do is er noch emol. Ja, renn hin, renn rin. Weg. Stark. Also ich muss sagen, bei allem was recht is, aber dieses Moonveil Katana, das is eigentlich schon ach ziemlich geil. Also das muss ich jetzt wirklich sagen. Ich find das wirklich richtig geil. Schuppentalisman des Schmelztiegels. Gut, domit han ich net gerechnet, aber mir nemmen's mit und gucke uns direkt mol an, was das is. Talisman is ja, wo hammer se, wo hammer se, wo hammer se? Hier. So. Wie hat denn das gute Ding ausgesieh? Hier das, ne? Kritische Treffer, ja gut, ne? Is ach net so verkehrt. Aber es war jetzt net das, was mer gesucht han, also egal. Mir nemme das jetzt einfach mol mit. So, und dann hupse mer do runner. Na, kann er unne im Erdreich, kann er sei Feier blose, do interessiert mich das nämlich net. So, und jetzt kenne mer nämlich dann do owwe weitergehe. Beziehungsweise eher do unne. Solle mer do jetzt wirklich alle Wänn abkloppe? Nee, komm, loss es. So, das do is do hundertprozentig aa e Fall. Ja, so halb. Aber in was für e Richtung muss ich jetzt wieder gehe? Die Treppe ruf oder do de Gang hinner? Das weeß ich halt jetzt aa wieder net, ne? Was is denn das? Wie kann's denn do jetzt so viel verschiedene hier, so viel verschiedene Wege gewwe, die mer gehe kann? Das is doch net normal, so was. Komm, du ne anvisiere, dann treffsch ne wenigstens. Gut, ich deet sage, mir geh halt dann mol do die Treppe ruf un dann gucke mer mol, wo's dort anne geht. Oder is das doch das, wo mir vorhin herkomme sin? Aber warum wären dann jetzt do wieder Gegner gewes? Aber das is das, ne? Hä? Wie hammer dann jetzt, mir hän doch gar kee Hebel umgeleht. Wie hammer dann do unne die Dier ufgemacht? Das ergibt jetzt aber schon e bissel wenig Sinn, oder? Hab ich jetzt was verpasst? Un do geht's hier dann zum Bossgegner. Zu einem Bossgegner. Ob das jetzt der Bossgegner is, weiß ich jetzt natürlich net. Spring mol weg, du. Un dann nemm ich mol Schlabbertränkche, wenn's geht. Danke. So, die Frage is jetzt, was war 'n das do fer Gschicht? Das war irgendwie net das, was ich gedacht un erwartet han. Was hammer 'n do? Goldene Rune 11. Stark. Also das war jetzt, ne, das war jetzt kee Bossgegner. Do muss aber noch so Fliegemeister sin. Ach, guck mol, du, das do Ding hab ich ach gar net gesieh. Wurzelharz. Der warsch du jetzt doch noch net. Also gefühlt deet ich jetzt sage, nee, du warsch doch noch net jetzt. Do hammer jo alles. Do weiß ich jetzt aber ach net so genau, ne? Do war mer do vielleicht doch noch net. Ich mein, dann wäre die jo eigentlich ach dot gewes, wenn mer do schon gewes wäre. So, aber auf der anner Seit, hier owwe, hier hinne, do war mer schon, ne? Do hinne, do war mer ach schon. Do war quasi do hinne dieses Feuerding. Dann sin mer hier hoch. Do hammer do den, ah, guck mol, do das Ding. Un ich, hä? War mer do jetzt doch noch net? Oder steige die no ner Zeit irgendwie wieder uff? Ich han jetzt so e bissje die Orientierung verlor. Sin die jetzt alle gar wieder do? Das war die falsch Richtung, mein Lieber. So. Ich bin hier grad echt e bissje überfordert. Muss ich jetzt mol ganz ehrlich sage. Weil ich versteh net, warum jetzt die Gegner wieder alle grad do ware. Weil ich hab mich jetzt an kee Ort der Gnade oder so gehockt. Aber ich finde ehrlich gesagt ach de Ausgang nimmi. Ne? Das is jetzt echt e bissje strange, muss ich sage. Gut, aber hier is nix, ne? Vergesse. Unne war ich aber schon emol. Hier vielleicht? Guck mol, die do Wand, die sieht e bissje annerscht aus. Ja, weil e Kerzche drin steht. Was stelle se denn do jetzt e Kerzche rin? Guck mol, do owwe wahrscheinlich müsse mer do ruff, hä? Is halt die Frage, wie mer do ruffkomme. Die erscht Fro, wie komme mer do überhaupt wieder raus? Ja, gut, do hupse mer do runner. Dann steige die Type do wieder uff. Oder aa net. Gut, do ware mer dann awwer scheinbar jo schun emol. Ich wüsst jetzt awwer net wann, weil mir sin doch immer durch das Ding durch un uff de anner Seit wieder ruff. Do ware mer dann doch noch net. Sonst hätt ich jo hier diese Lilie do hinne. Alter, ich bin verwirrt. Ach gut, das ware ach noch zwee hinnereinanner. Schun gedacht, es wär eener. Also der Level, der is schun e bissje verwirrend, muss ich sage. Das muss e ganz cleverer gewese, der sich denne Shit hier ausgedacht hat. Der is so clever, wenn ich den sieh, dann kriegt er e paar Gel Backe geschlaa. Ah ja. Hier scheint awwer dieses Fenster zu sin. Ne? Also, mer kennt vielleicht uff de richtige Spur sin. Ha, ja, jo, natürlich. Stark. So möcht ich das immer mache. Leider bin ich do meistens bleed vor. So. Is die Frage, wie komm ich jetzt do ruff, ne? Also hier jetzt erscht emol net. Ja, natürlich net. Do hinne is das Fenschter, do geht's halt runner. Awwer mir wolle jo jetzt eigentlich net hier irgendwie runnerhupse. Mir ware jo froh, dass mer owwe ware. Uff. Is halt die Frage, ne? Erschtens, wie komme mer do ruff? Un zweitens, is das dat, wo mer hin misse? Ach, welche, awwer uff so Level han ich schun widder kee Luscht eigentlich. Wo du iwwerhaupt net weesch, was du irgendwie mache musch oder wo du hin musch, nix. Ich kann jo jetzt jo aa net gege jed fucking Wand schlage, ob do vielleicht irgendwo so dummi Geheimwand is. Oder aa net. Was do mit unner dem abgeht, weeß aa kee Schwein. Ich mein, ich kann mich do jetzt aa runnerfalle losse, das bringt uns jo nix, ne? Do sin mer jo erscht hochkomme jetzt. Vielleicht irgendwas do mit dene dappische Figure do? Eher net, ne? Tja, jetzt is guter Rat teuer, ne? Do war aa nix zu hole. Do sin mer quasi herkomme. Ah, hier, guck mol, do kennt was sin. Net? Ja, es hot echt so ausgesehn, ne? Mit den zwee Säule do, dann hier die Treppche. Is jetzt schun e bissje ärgerlich, muss ich sage. Gut is, dass ich in dem Spiel die Waffe nimmi abnutze. Das wär sonst der Heidespaß, ey. Ja, do is nix zu hole. Ja, gut. Dann hups ich halt doch durchs Fenster runner, oder net? Ich mein, was soll ich denn sonst mache? Is halt saudumm. Ich mein, so käme mer wieder zurück. Ne, weil wenn mer jetzt do vorne runnerhupse, das is ja dann quasi dieser Innenhof wieder. Boah. Jetzt is guter Rat teuer, ne? So is nix, ne? So war mer aa schon so irgendwie überall gucke. Ja, do kann jo jetzt eigentlich schon noch irgendwo versteckt die Wand sin, ey, oder? Ich mein, was soll denn jetzt sunscht noch sin? Weil mir hon jo schon gege jede Wand dagege gekloppt. Mehr kann ich jetzt aa net mache. Ja, oder is das jetzt halt vielleicht doch e Sackgass, ne? Kann jo aa sin. Ich mein, kee Ahnung, wie ich do jetzt ankomme soll. Do is jo eher, zumindest sieht's jetzt mol so aus, als wär jetzt nix, wie ich dort hochkäm. Leider hommer do nix. Inne is aa nix. Wo sin mer herkomme? Do war aach nix. Hinne han ich geguckt, do war nix. Hier is aach so nix. Hinne han ich aach gege die Wand gekloppt. Ach ja, un do is dann der Innehof, wo mer vorne runnergehupst sin. Do is aach nix. Jetzt, kee Ahnung, kee Ahnung, hups mer do halt wieder runner un laafe mol in irgend e anner Richtung. Okay, ich weeß jetzt wirklich net. Also hommer jetzt hier nochmol alles kaputt gehaue. Ah, wart mol, hier owwe ware mer ja dann noch net, ne? Das is jo, oder ware mer do schon? Is doch aa e Fall. Ich würd dafür plädiere, jo. Wie ich aa so blende. Plädiere, dass mer hier noch net ware. Irgendwas macht hier noch Krach. Huch, do geht's tief runner, ne? Stopp mo. Nein, nein! Fuck. Alter. So. Das is ja fascht in die Buchs gang, das do. Ey, do hätt ich mich awwer uffgeregt, allewei, ohne Scheiß. Wenn ich mir jetzt iwwerlehe, ich muss die ganze Rotz do noch emol mache. Ich mein, ich weiß jetzt nimmi, wie ich do hinkomm bin. Im fucking Labyrinth do, ey. Vielleicht soll ich insgesamt e bissel langsamer mache. Dass ich jetzt net aus Versehen irgendwo von em ins Kreiz gehupst krieche. Ah, do is de Hebel. Alter. Alter. Was e Glick, ey. So, do sin mer herkomme, ne? So, jetzt hat sich die Tür geöffnet. Jetzt gucke mer gleich mol, wo die is. Awwer ich dät sage, do hocke mer uns vorher jetzt mol ans Lagerfeuer noch mol. Lebt der noch? Nee, ne? Ja, ich glaab, sin mer falsch geloff. Ja, die Dier is uff, is in Ordnung. Kann ich's, ach, jetzt irgendwie, kä Ahnung, nur 10 Sekunde kennt mer's ach nochmol ausblende, oder? So, dann gehn mer in die anner Richtung, dann misst mer vun do kumme, oder? Genau, do geht's do runner zum Bossgegner. Do würd ich sage, gehn mer äfach mol do hoch. Pflanze uns hier nochmol mit dem Arsch anne. Dass mer volle Ufladunge han. Un dann müsse mer halt beim nächschte Mol gucke, do hinne war doch, meen ich, noch e Ufzug, oder net? Ich meen schon. Den Ufzug misst mer sich dann hier schon aa mol noch angucke. Alter, wenn der jetzt mol iwwerlegt, ne, den ganze Shit hier, han ich quasi, spring weg, spring weg, spring weg. In e ganz, ja, is in Ordnung. Ah jo, natürlich. Was noch? Alles hinnerher. Ich blut jo noch net genug. Was is mit meinem Kolleg? Macht der was? Ja, gut. Stark. So gfällt mer das. Genau so gfällt mer das. Un das Ding han ich nämlich eh gewollt. Das rüste mer ach gleich direkt mol aus. Der war jetzt net so spektakulär, ne? Ich hatt mer den jetzt e bissel schwieriger vorgestellt. Wahrscheinlich war das Schwierige an dem Gegner, net zu finne. Ich meen, gut, das is jetzt schon, also das muss mer jetzt hier fairerweise dazu sage, wenn mer sich das jetzt mol so iwwerleht un anguckt. Eigentlich, der hat sich jo jetzt wirklich aus jedem Streit irgendwie rausgehall, ne? Der hat sich jo wirklich gut versteckt, ne? Un ich han jetzt wirklich mutwillig den Streit gesucht. Das muss mer jo äfach sage, wie's is. Alter, was geht do hinab? Mir gucke mol, ob uff der Zwischenebene noch was war. Wahrscheinlich jo net, awwer warum soll do Zwischenebene sin, wenn's dort nix gibt? Ne? Awwer do gibt's nix. Ah, is doch Scheißdreck. Naja, gut. Während mir jetzt do hochfahre, is die Frage, es bleibt uns jo eigentlich nix anneres iwwrig, wie dene Talisman abzulehe. Un do devor, hier, wo is er? Den hier zu nemme, ne? So, na, gucke mer mol, was hier abgeht. Was sin das für Helde? Sin das jetzt Geister oder net? Aha. Arschkäfer. Ah jo. Halik Drachentalisman. Alla hopp, nemme mer mit. Was solle mer denn sunscht mache, ne? Lei losse du mer dene net. Ich glaab zwar net, dass mer dene brauche. Eigentlich hab ich sogar gedacht, dass mer dene schon hätte. Gucke mer mol, gehn mer mol in die anner Richtung. So. Plus 1. Ja, mir hatte, plus 2 hatte mer, glaab ich, schon un de plus 1 noch net. Jetzt natürlich die Frage, ob mer die plus 1 gebraucht hätte, wenn mer de plus 2 schon han, ne? Ja, naja, gut. Mir wolle uns jetzt mol net beschwere, mir nemme alles mit, was mer finne. Mer weeß jo nie, für was mer's mol gebrauche kann, oder? Schön. Bring en nüwwer. Stark. Der schwingt wie kee Zwotter, ne? Zack. Gege die Wand. Oh. Is do noch e Endgegner? Ach ne, jetzt macht die Dier uff, ne? Ah jo. Allewei wollt mer doch eener de Kopp absäwele, schun's genau gewuscht un gesieh. Wo kommst du, Trottel, dann jetzt schon wieder her? Stark. Ich han's grad noch so im Auwinkel do gesieh, wie er mer so iwwer de Kopp driwwer gesenzt hat. Do konnt ich grad noch so ausweiche. Alter, was mach ich denn jetzt? Renne? Do hinne geht's weiter, do geht's weiter. Ah, jetzt mol was anneres. Das is doch hier die Ebene. Ah ja, gut, jo, das is, do war mer schun emol. Nur do war hier das Ding zu un das konnt mer nur vun unne ufmache. Ich verstehe. Ich verstehe. So, awwer egal, das Ding, das wollte mer han, das hammer, was will mer mehr? So, jetzt wär's nächste. Jetzt guck ich mol grad in mei To-Do-Liste rin. Un zwar hätte mer dann noch hier unne e Waff, die ich jetzt vielleicht net unbedingt benutze will, awwer die ich mir gern mol angucke würd. Un zwar, wo is denn die? Hier so. Dann is do so die Lipp. Weiß ich jetzt net so genau. Die sahn wahrscheinlich eher hier irgendwo, ne? Ja, das do sieht ganz gut aus. Is die Frage, wie komme mer dorthin? Die zwote Kirche von Marika. Mir setze uns mol Blusterbärche an un dann fahre mer dort mol an mit dem Fritzje. Fritzje kann fahre, ich kann eener trinke. So, der Autopilot, ne? So, Fritzje is mei Autopilot. Aha, was sin ihr für zwee? Drei, vier. Mol gucke, was ihr zu biete han. Nix. Ja, die Kotzerei, du, genau. Die geht mer nämlich uff de Sack, weil die tut mich direkt umbringe. Alter, nee, nee, nee. Ja, wie se do rumkotze, ey. Guck der das mol an. Schun e bissel eklig, oder? Jo. Warum net? So lang überlebt, ohne zu sterbe. Fascht e Stunn. So, jetzt hole mer uns hier zuerscht unsere Shit. Ja, mer wissen ja, was mer awwer ausprobiere. Ich könnt jetzt wirklich mol do das Ding ausprobiere. Das war schun e bissel unspektakulär, oder? So, die hätte mer, die Spezier do. Wer lacht. Ja, die Luschkäpp net packe däte. So, jetzt hopp, loss en leie, links, rechts, wo auch immer. Hier, die drei geht do niwwer. Aha, guck mol do. Was is denn das? Ham mir beim letschte Mol gar net mitgenomm. Das is jo e Ding. So, Fritzje, wie komme mer dort jetzt hin? Schalt mol die Riechknospe an und dann folgscht dem bitte. Was is das? Aha. Nee, warte mol. Du, das wohl, was is denn das? Aha. Na ja gut, das hat sich jo gelohnt. Ja, ich sieh's komme, das do is scheiße. Sin mer do unne im Dal und die Kerch is off uffm Berg. War hier net irgendwo so, Alter, was geht mit dir ab? So. Ich meen, do wär awwer irgendwo, genau, hier hammer ne doch. So, das Ding han ich nämlich gesucht. Do hupse mer do grad nuff. Und dann mischt jo do owwe. Dann hupse mer do noch emol nuff. So, und do owwe mischt doch dann irgendwie diese Marikas Kirche sin, oder? Is do unne. Nö. Is jetzt e bissje schwierig. Weil ich tät sage, do hinne is se net. Hey, guck mol, jetzt warsch du noch gar net, hä? Hä? Was is denn das? Ja, do muss ich schon gewese. Ich schon hier hinne das, hier. Do hinne diese Katakombe han ich hier ufgedeckt. Ja, ich würd sage, dann hupse mer mol iwwers Brickche. Vielleicht kenne mer mol so uffm halwe Weg uffm Brickche. Ach, guck mol, do unne ware mer aa noch net, ne? So, siehn mer das? So is es vor. Un den Ort der Gnade hammer aa net. Was is das? Kann ich jetzt hier fascht gar net glaawe, dass du, dass mir das hätte so iwwersieh han solle, hä? Verwunnert mich jetzt awwer doch e kleines bissje, muss ich sage. Ja, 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 ja. Pass mol uff. Ach ja, das wollt ich eigentlich vermeide. Das wollt ich net gesieh, dass er jetzt grad do de Abgang macht. Dann springe mer mol weg, du Hoppe. Allewei war er e bissje gierig, war, ne? Do wollt er direkt widder eener hinnerher setze. Nein, ich schon grad uff Wegspringe gedrickt. Reicht das, reicht das, reicht das? Es wird fucking knapp. Komm, schla. Jawohl. Ja, welche, ja, okay, die 4, 5000 hat die gebt, ne? So wenig war's jetzt dann doch net. Awwer eigentlich gar net wirklich im Verhältnis zu dem, wie nervig die eigentlich sin. Awwer jetzt, ich weeß net. Soll mer do jetzt wirklich lang? Eigentlich, guck mol, na, ja, nee, do ware mer halt wirklich noch net, ne? Ja, natürlich. Geh mer net uff de Sack jetzt, hopp. Awwer die Leiter, die geht hoch, ne? Das war das falsche Trank. Hoch. Mehr da, wo die anne geht. Do hinne ware mer halt dann aa noch net anscheinend, ne? Do misst mer dann halt jo aa noch anne gehe. Das is jetzt, find ich, e bissje strange. Aha. Okay. Ja, ich meen, ich tät halt sage, dass mer do aa noch net ware. Ah, ja, natürlich ware mer do noch net. Gut, do kenne mer uns jetzt eigentlich aa annehocke, do hammer jo noch kee Gegner gehat, ne? Puh. Interessant. Zweierrune, das is natürlich net so erquicklich. Awwer ich glaab, do gab's dann immer so Zweier un Dreier un e ordentlicher. Hier, do, ne? Siwwener. Gut, sieht gut aus. Aha, do hockt noch so e Held. Oder e Hündche bei sich. Dunkelschmiedstein 6. Ja gut, do hinne war dann dieses Windmühledaff. Dann han ich wahrscheinlich irgendwie versäumt gehat, dann in die anner Richtung aa nochmol zu gucke, ne? Ja, ich meen, wie soll's denn annerscht sinn jetzt? Gut, dann müsse mer do halt aa mol noch enuff. Das is jetzt zwar was, hatt ich zwar jetzt irgendwie annerscht geplant, awwer ja, geht mit eich ab. gleich nimmi viel. Also quasi jetzt. Hattet ihr so Schlacht, ne? Eigentlich tät ich eich jo in Ruh losse, awwer ich weeß jo, dass ihr mich aa net in Ruh losse. Deswege tät ich sage, schlaa mer eenfach druff. Oh, was geht do ab? Jo. Nemme mer alles mit, was mer finne. Bestienblut. Ja, geht mit dir ab. So, oh. Stark. Hat er gut gemacht. Doch, hat er gut gemacht. So, der Belagerungsturm, komme mer do hin? Sieht so aus, ne? Das heeßt, schaue mer mol. Eigentlich wollte mer in die zweit Kerch von de Marika. Weil die Marika, die hat sich versteckelt. Geht wieder hoch hinaus, do, ne? Weh, do gibt's nix. Ich glaab, Gelmir heeßt der Ort, do, ne? Kurzer Prozess gemacht. Zack. Ja, hopp, un der ganze Shit jetzt für Brandpfeile, das is doch awwer aa e bissje enttäuschend, oder? Aha. Guck mol hier. Flaschenzugbogen. Jo. Heert sich net schlecht an. Apropos Bogen, do han ich aa noch eener, den ich gern hätt. Oder zwee, ich glaab eener. Un do weeß ich aa net so genau, wo der is. So. Ach, du lebsch noch. Sag doch was. Wenn du gleich was gesaat hättsch. Aha, was is do? So. Geht's do niwwer? Awwer do geht's aach lang, ne, oder? Es jetzt weeß ich halt widder net, ne? Wo soll ich jetzt lang laafe? Un dann geht's do owwe noch 3 Stunn weiter un dann hosch widder vergess, dass du do was links leie geloss hosch. Das is halt immer das Nervische dann. Was is denn do für Yacht? Geht mir jetzt mol net so uff de Keks. Ja, wenn ihr do nuff wolle, dann geh ich do runner. Fertig. Ja, was is jetzt? Nix. Gut. Was hammer hier noch? Kann mer do rin gehe? Ja. Ja. Schön. Is noch so Dungeon, hä? Yes, sieht so aus. Mache mer's, oder? Werd jo machbar sin, denk ich, oder? Alter, wo geht denn das anne? In de Erdkern? Muss ich awwer, Grab des Helden von Gelmir, do muss ich dann awwer aa froh sin, wenn de jetzt zufällig net den Ufzug noch emol fahre musch. Oder so, weescht, so aus Versehen druff un dann hosche verlor. Bisch e Minut debei. Ach komm, die erscht Wand probiere mer glei aus. Ja, ja, naja, dann halt net. Uff de annere Seit. Das hört sich doch jetzt schon direkt schon widder so an, als wär do irgendwie so Skarabäus am Start, ne? Das is halt saubleed, weescht, du heerscht zwar, dass irgendwo das scheiß Drecksvieh is, awwer du weescht halt iwwerhaupt net wo. Wenn ich jetzt ganz ehrlich bin, sieht das net so aus, als hättscht du Bock druff. Das sieht nämlich so aus, als käm do glei widder so e komisches Ding runnergerollt, das iwwer mich driwwer walzt. Ah jo. Ja, geh mer mol do rin. Ach jo, bleib doch jetzt leie. Nein! Fuck, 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 fuck. Ui, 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 ui. Fuck, fuck, fuck. Shit, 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 shit. Nein! Alter, hab ich do Glick gehat, allewei. Alter, hab ich do Glick gehat, hä? Alter, hab ich jetzt wirklich Glick gehat. So is mein neues Zuhause, vermacht ab. So, is die Frage, wie mer do jetzt noch weiter hinunnerkomme. Vorzugsweise ohne dabei druff zu gehe. Ja, ne? Do unne geht's halt aa noch weiter, ne? Das is halt wieder jetzt die gleich Scheiße. Ich sag mol so, das Gute is, mir han hier jetzt aktuell so paar Gegner am Start, die sin für uns e bissje, nenne mer's mol, unterlevelt. Das is uff jeden Fall gut. Das Schlechte is, wie soll ich denn sage, do weeß ich wieder überhaupt net, wo du irgendwie anne musch. Und das hass ich wie die Pest. Und das hasse ich wie die Pest. Jo, dann will er halt wieder mol net. So, was geht do owwe ab? Feier. Geh doch rin ins Feier. Ja, was hol ich dich dann? So, gucke mer mol kurz. Wie sieht das do aus? Jo, das misst mer mol packe, oder? Das misst machbar sin. So. Ach, hopp, ey. Ach, ich weeß net, das sin wieder so Level, uff die han ich kee Luscht, weesch, dann bisch du wieder unne im letschte Eckelche. Ah, dusch abnibbele, do sin 20.000 Rune halt weg, fertig. Tschüss. Was war das jetzt für e Geschicht? Ne? Genau das. Wo kam der jetzt her? Och, ich han uff das Level einfach kee Luscht, ey. Ich weeß net, wahrscheinlich wär's am gschickteste. Steht, kee Ahnung. Ich sag mol so, so viel zieht hier dieses Gedöns, dieses Lava, Magma, was auch immer, zieht ja eigentlich so viel gar net ab, ne? Ah jo. Kann ma sich do runnerfalle losse? Ja, sieht fascht so aus, ne? Oder? Han ich das ewe falsch gesieh? Ah, vielleicht eher net. So. Okay, der fährt relativ weit runner. Das heißt, ich würd das jetzt eher beim Runnerfahre hinnerherlaufe. Wenn mer die fucking Dinger do aa kaputt mache kennt, ey. Ajo. Mit dir hab ich jetzt net gerechnet. Alter. Ja, springe mer mol erscht was. So. Ja gut, ich muss die jetzt erscht mol alle gar wegmache, do, oder zumindeschtens mol überwiegend, weil mir is das sonscht zu riskant. Ach hopp. Es is doch net dem sei fucking Ernscht jetzt. Weescht was, do kann er mich grad hinne rumhewe. Un das Level mach ich jetzt net fertig. Ich mach die dumm Kart uff. Un do mach ich hier newedran. Nee. So. Nee. F. Ja, das is doch, nee, es is R. So, un do mach ich hier so Diamantesymbol. Fertig, un do kenne se mich grad mol hinne rumhewe. Ach, wieder 120.000 von dene Scheißdinger weg, ey. Un was soll mir das jetzt saan? Ich merke net, dass ich do schon was, irgendwie was zittert. Un warum do immer die ganze Orte der Gnade gesperrt sin, das kann ich ach nur sehr schwer nachvollziehe, wenn ich ehrlich bin. Du musst owwe ach noch was. Guck mol, du kannst geh iwwer uff dem Felde do, hä? Awwer do misse mer von der anner Seit an, ne? Wahrscheinlich dann do irgendwie do hinne hoch, oder? Wahrscheinlich dann do hinne ruff. Ja gut, dann gehn mer jetzt erscht mol hier nüwwer. Un gucke mol, was dort noch is. Ich meen, do war ich jo dann zu nem sehr hohe Prozentsatz ach noch net. Arschloch. Schloffett. Also, kennt ich wirklich manchmol gebrauche, wenn ich ehrlich bin. Wenn mer dann so net inschlofe kann, weil's zu warm is oder sunscht was. Ja, was is denn jetzt? Gut, so, gucke mer, das Ding nemme mer noch. Un dann geht's so nuff, ne? Das is natürlich ach wieder e Riesegurt do, bis mir do owwe sin. Eigentlich so e Art Adlerhorst, oder net? Ewig weit owwe. Vechel flieht owwe ach rum. Ah, jetzt geht do Leiter nuff, do Leiter nuff. Jetzt steh ich wieder do un weeß net, was du mache sollsch. Ah, jo, bleib fort. Vielleicht do hinne noch was? Gut, das war natürlich e kurzes Gespräch. Ja, es geschieht ja grad recht, dass du jetzt so abgesäbelt worr bisch. Ja, ich weeß net, ich deet sage, do gehn mer zuerscht do die klee Leiter nuff un was is das? Un gucke dann, was mer awwer weitermache, oder? Dann siehn mer vielleicht ach schun emol, was mit der anner Leiter do sin kennt. Kann natürlich ach sin, dass die quasi... Alter, wo kommst du dann jetzt her? Kann natürlich ach genauso gut sinn, dass die jetzt quasi am Enn eh uf de gleich Ebene ende, ne? Wobei es jetzt eher so aussieht, als wär do das Ding noch eens weiter owwe, dann kenne mer uns do vielleicht runnerdroppe losse. Alter, do is ach noch e Leiter nuff. Ja, do is die. Ah, welcome. Aha. Dear customer. Erzähl. Yes, right this way. Right this way. Welcome, valued customer. Schöne Geschäfte, ja. Bitte kauft etwas. I'm hungry. Aha. Ja, gut. Ja, gut. Männerkleidung. Hier was Besonderes. Stimmt, ja, okay. Hier is ein Zwischenlandes. Hier zwei Finger. Hier zwei Finger. Ja, ja, gut, alles Bullshit. Ei, weescht was? Nee, komm, stopp. Verkaafe is natürlich so Gschicht, ne? Weil so viel zum Verkaafe hammer natürlich net. Dann, obwohl, kenne mer bei dem ach ohne verkaafe? Ja. Dann tät ich nämlich sage, tun mer do devon zwee Stick verkloppe. Nee, und dann kaafe mer bei dem Steinschwertschlüssel und hier das Ding. Besten. De Rest brauche mer jetzt erscht mol net, tät ich sage. Do gehn mer do nuff. Also ich hoffe mol, dass das irgendwie alles mehr oder weniger auf de gleicher Ebene endet, weil ich han jetzt kee Luscht, do jede Leiter ach nochmol einzeln abzuklappere. Hock ich morje noch do. Morje han ich annere Sache vor. Alter, hopp. Heit noch. Nervig, ne? Ah jo, do sin ach noch so Rotz-Vollidiote mit gelbe Aue. Hörst du bal uff? So hammer net gewettet. Wolle die mich do wahnsinnig mache? Ich glaab, ich wer wahnsinnig do. Ich glaab, es geht los. Das wird tief runnergang, ne? Das hier is e Friedhof. Stopp. Der Angriff auf Haus Vulkan, die Armen, die Kranken, die Ketzerischen, ewiger Krieg bringt niemandem Ruhm. Jo, naja, gut. Ich han jetzt net gesagt, dass du Krieg anfange sollst, ne? Das hast du dir schon selber überlegt. Hätt mer do net ach irgendwie so do nuff? Naja, gut. Was mache mer denn jetzt? Am beschte is, mir hole es Fritz hier an de Start. Dann hupse mer do mol nunner. Gut. Dann lunsele mer do noch mol runner. Uff die Ebene tiefer. Ob do irgendwo e Item is, das mich so e bissje anlacht. Do scheint jetzt eher nix zu sin. Gut, dann gehn mer kurz noch do rechts rum. Do scheint's jo nur beschränkt weit zu gehe. Nur für de Fall, dass jetzt irgendwie zwische dene Felse noch irgendwas wär, was mer gebrauche kennt. Ja, do unne is schon e Item zum Beispiel. Ja, hole mer jetzt erscht mol das Item do. Giftfett, ja, naja. So, dann tun mer hier aa noch so Marker setze. Un dann gehn mer jetzt erscht iwwer die Hängebrick. Fertig. Do war doch jetzt net ewe von unne, war doch irgendwie so e Hängebrick, wo ich gedacht hab, ach, guck mol, uff dem Vorsprung is aa noch e Item. Do müsse mer do uff die anner Seit un so un dann. Das muss jo dann irgendwie von do owwe aus gehe, oder net? Auge von So. Ah, guck mol, do driwwe is aa noch so Ort der Gnade. Das macht sich nämlich ganz gut. Watsche mer dene grad uff. Alter, das is jetzt echt, ne? Do hascht du jetzt so viel irgendwie leie gelosse, ne? Das will mer jetzt gar net so richtig in de Kopp rin. Vielleicht mol kurz do niwwer reite, nur um mol zu gucke. Ja gut, die Leiter muss ich jetzt net geh. Ich kann ja ach das so irgendwie, ne, oder? Na, halt noch. Jo, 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 jo. Aha. Natürlich. Warum is dann eigentlich hier mei Zaubertränkche leer? Deetsch du vielleicht dich dazu entschließe kenne, wegzuhupse un Schlabbertränkche zu nemme? So, stopp. Och nee, hopp. Gut, Bossgegner, do kennt ich vielleicht Glick hon, dass ich statt Marikas Pfahl hab. Gut, uff der annere Seit muss mer jetzt sage, ich bin jo do ach schnell wieder hoch. Ich muss mich jo eigentlich nur diesen Windstrom hochschmeiße losse, ne? Das kriege mer hin. Genau. Ah. Ja, is klar. Aber wär das jetzt quasi so der offizielle Weg ins Haus Vulkan? Also, weil do hot jo irgendwie was gestann von wege uff diesem Schwertche do, ne, irgendwie, jo, Kriech, Vulkan, bla bla, Gedöns und so weiter und so fort. Ja, mit dem zwotte han ich jetzt so direkt nimmi gerechnet. Jo, de Kolleg soll mol Hallo sage und dann gucke mer mol weiter. Alter, ich hatt irgendwie gedacht, du tust dich uff den annere druffbatsche. Net uff mich. Aha, das war de falsche, du Trottel, ey. Das war de richtige jetzt vielleicht. Doch net. Doch, es war de richtige. Ja, vielleicht sollt ich von dieser komischer Klippe e bissje weggehe. Was is denn jetzt? Wo bin ich denn überhaupt? Puh, ah jo, was gibt denn das, wenn's fertig is? Is Iron Man oder was, hä? Du hast Hammer am Start. Ach, den hab ich jetzt net komme gesieh irgendwie, ich weiß aa net. Boom. So, mein Lieber, jetzt pass uff. Tschüss. Sternenfall, Bestienkiefer. Oh, was war der hier? Muss mer manchmal e bissel langsamer lese. So, awwer sunscht gibt's jetzt do owwe nix, oder wie is das? Wart, mir steige mol ab un dann gucke mer do mol nunner. So, vun do sin mer hochkomme. So, un dann wär quasi so in der Richtung so komischer Vorsprung, oder wie is das? Ah, hier. Ah, das Ding hier meent er dann wahrscheinlich, ne? Hier, den Vorsprung hier. Do kann ich wahrscheinlich do vorn uff die Spritz, hier uff die Spritz, die Spitz reite. Do kann ich do runnerfalle losse. Un dann kann ich do quasi nunner. Do kann ich die grad ignoriere. Okay, dann kann ich do nuff, dann kann ich do noch weiter runner. Un dann is dann do hinne de Ausgang vum Vulkan, ne? Jo. Stark. Gut, do hinne an dem Bämche, do ware mer jo schun, ne? Also, das hawwe mer hundertprozentig geholt. Deet ich jetzt quasi fascht mei Hand für ins Feuer lehe. Was halt geil wär, wenn dann die Bämcher uffheere deete zu leuchte, ne? Das wär halt geil. So, wie dem auch sei, das do hawwe mer jetzt. Un jetzt wollte mir halt eigentlich zu de Marikas Kerch, ne? Dann gehn mer hier zum Baum der Pracht. Das Prachtstick. Das Schätzelche. Was is denn do für e Lärm? Do war ich doch ewe schun emol. Do hab ich doch schun de Weg net gefunne. Ich tät jetzt eigentlich gern hier dem Weg folge un der geht hier ungefähr lang. Erkennt mer do was vun dem Weg? Net so richtig, ne? So. Aha. Wart emol. Was steht do dann? Berührt drei Phantomwappen. Hoffentlich geht mir jetzt keiner uff de Sack, während ich do versuch, die Kart zu finne. Nee, ich tät mir se gern angucke. Ja. Das is jetzt bedingt hilfreich, die Kart, tät ich sage. Den an dem Turm hammer, das heeßt, do wäre do unne noch irgendwo welche, ne? Do irgendwo. Soll ich das mol irgendwie markiere? Wart, muss ich noch im Inventar gucke. Jetzt als wär do irgendwie Wildschweine in de Näh, ne? An dem Turm, den hammer jo jetzt. Das heeßt, jetzt theoretisch wär dann quasi hier noch so Teil. Un hier unne irgendwo, ne? So, jetzt gucke mer mol, ob mer zuerscht so irgendwie zu dem Wobei, den han ich jo schun, do unne, den eene, den hatt ich jo schun, ne? Hier, den han ich jo schun gehat. Das heeßt, do wär jetzt eigentlich nur noch do unne de Fünfer. Ach. Der immer so zappelig sin muss. Ja, was weeß ich, dann gehn mer halt mol gucke no dem Fünfer jetzt. Ach wenn ich eigentlich was anneres suche. Awwer es interessiert mich jetzt schun aach, ne? Muss mer jetzt hier fairerweise sage. So dumm ich das jetzt eigentlich irgendwo sin, ne? Ah jo, versteck dich nur. Ja, ja, mach du nur, mach du nur. Mach du nur alles kaputt mit deinem Feier. Tschüss. Do owwe vielleicht? Nee. Awwer wart mol, do. Ey, weesche, do kennt ich jetzt schun widder eener zu viel krieche. Komm, hopp, mach. Ja gut, dann geht's widder retour, ne? Das heeßt, am beschte is, du emol quer do nüwwer un dann an de Felswand links ruf. Dann misst mer do eigentlich am Start sin. Ah jo, do siehn doch schun de Turm. Ja, wahrscheinlich gibt's jetzt widder irgend e Shit, den kee Mensch gebrauche kann. Ja, un jetzt? Ah. Ja, die Leiter is halt schun im Dunkle, ne? Die sieht mer net. Also ich han se zumindeschtens beim erschte Mol net gesieh. Jetzt gibt's wahrscheinlich widder so Speicherstään. Schlummerndes Ei. Un e Schätzche. Unsichtbare Klinge. Unsichtbare Form. Alles unsichtbar, du, ne? Passt awwer jo zum Turm, wenn du so willsch, ne? So, awwer ursprünglich wollte mer jo eigentlich die zwett Kirch vun de Marika finne. Das heeßt, dann hupse mer do mol hoch. Un hupse do hinne. Aha, do is se doch. Warum han ich mich do jetzt beim erschte Mol so schwer gedu, die zu finne? Oh, geh mer do hoch. Das Schlimme is, jetzt han ich so lang no der gesucht un ich weeß nimmi, was ich do eigentlich wollt. War ich do eigentlich schun emol? Steht San jo, weil die is hier in de Kart ingezeichnet gewes, ne? Aha. Tschüss. Läuter Kristallträne, Eleonoras Stangenwaffe. So, un die Stangewaff, die würd ich jetzt gerne mol, also mir angucke. Was hammer do eigentlich? Schwarzer Bogen. Ah, is jo praktisch, den han ich jo schun. Ich glaab, den wollt ich eigentlich suche. Awwer wenn mir den schun hon. Wobei de Schlangeboge, der wär eigentlich noch besser geeignet, weil der uff Arkane skaliert. So, wo hammer dann jetzt hier? Hier hammer die doch. So, un die rüste mer mol aus. Wie schwer is dann die? 6 Kilo? Na gut. Ja, jetzt hammer die schwere Roll, ne? Ne, nimm die mol in ee Hand, so. Wenn ich jetzt ganz ehrlich bin, ich find die Waff geil. D uff Arcanis is natürlich net so de Brüller. Ja gut, so is mei Schwert schun aa net besser. Oder halt e bissel mehr Blutverlust am Start, ne? Ja, is in Ordnung. Alter, willst du mich jetzt verarsche, du? Nee, aber jetzt, die Waff gefällt mer halt schon, ne? Tät ich ach mol sage, do guck ich mol, ob ich die e bissel ufgelevelt kriege. Gut, das heißt, das Ding kenne mer ach wegmache. So, jetzt lösche mer alles. Gut. Das hammer alles jetzt. So, dann tät ich sage, is jetzt schwierig, Entscheidung, ne? Was mache mer jetzt? Mir gucke jetzt erscht mol die Ausrüstung, so. Ne, tät ich jetzt sage, do lehe mer do irgendwas ab. Ich tät jetzt vielleicht mol de Zauberstab ablehe. Das reicht, oder? Doch, das reicht, ne? Ja. So. Als nächstes tät ich jetzt eigentlich schon fascht gern mo in die Tafelrunde gehe und das Teil hier uflevele. Weil das find ich eigentlich echt ganz geil, muss ich sagen. So blutverlustmäßig, das zeppt schon rin, tät ich sage, oder? Weil's halt relativ viel Schlitzer macht. Das weiß ich aber natürlich wieder net, wie weit mer do jetzt komme. Na, die Dreier, gut, die kenne mer aber kaafe. Fünfer, jo, Sechser hammer genug, Siebener mischte mer genug hon. Achter, so Neuner, na gut, hammer ach noch. So, un das tät ich jetzt erscht mol losse. Gut, so, un als nächstes mache mer jetzt Folgendes. Jetzt gucke mer mo, ob mer zumindestens mo mit der ääner Questline anfange. Dann beame mer uns grad do hin, reite do ruf zu der Eens. Die is aber e bissel länger, also ich glaub jetzt net, dass mer die heit noch fertig mache, aber is jetzt net weiter tragisch. Was han ich denn do jetzt eigentlich noch für... Ah, hier, die kann ich nämlich jetzt ach wegmache. Das Ding hier. So, un dann die Eins. Is in der Richtung? Ja, okay, hier scheint die Straß zu sin, genau. Super, kriege mer anne. Das erinnert mich so e bissje an Star Wars, ne? So die Doppelkling do, ne? Ah ja, do hinne is doch s Hittche. Das Gegner, wo do vorne dran hockt. Will der gschlaa werre? Ah jo, will der gschlaa werre. Stark. Ach Gott, der hat nur 1000, gibt noch net emol. Schwach. So, do mischt jetzt so eener hocke. Ah, was geht mit dir ab? Gute. Jupp, han ich. Han ich. Stark. Der hascht se. Machscht se noch ganz. This is a marvel indeed, the work of a true artisan, a meticulous, bold Deswege han ich die ach. Who grasps the essence. Can you give me some time? Auf jeden Fall. Well made as it is, it won't be much use snapped in half. Ja. Ah jo. Can you give me a Ja, hopp dann. Pass uff, dann mache mer das so, dann hupse mer do wieder zurick. Ich deet sage, mir han jetzt so, kee Ahnung, Dag, Mittag, wie auch immer, vertreibe mer uns e bissel Zeit. Moje, do kann er eemol rundlaafe. Zapp, zapp. Hatt ich net gesaat, bis moiens? Das sieht jetzt awwer duschter aus. Fritzje, Fritzje, mach dich doch mol locker. So. Du, mache mer grad mol so, als wären die zu bleed, um mich zu treffe. Ah, das Hündche, müsse mer das aa nochmol mache, hä? Bevor es uns do uff irgendwie ins Kreiz rinhupst, wär das hier vielleicht gar net so verkehrt. Awwer es macht schon Spaß mit der Waff, so is net. Hoscht jetzt? Gut. Stark. Perfekt. Ja. Super. So mache mer's. Aha. Ja, ja, okay. Ey, wenn das nix do davon gewollt hat, dann bleibt uns jo quasi nix anneres iwwerig, wie zu helfe. So, das is die seuche Kirch. Do hatte mer jo. Stimmt, mit der hatte mer mol kurz geschwätzt. Dann schwätze mer nochmol mit der. Gute. Nix. Ich helf dir jetzt. Zack. Jupp, bohr se in dich. So sieht's nämlich aus. Ah ja, wie? Rin un fertig. Never mind. I would rather trust you than simply Das war e weise Entscheidung. Averting your eyes for a moment. Was jetzt? Tot. Stopp. Spiel vorbei. Is das normal, dass das so dunkel is, oder? Wie fühlsch du dich dann? Du hoscht dich jetzt net grad ausgesproch. Ups. Jups, moje. Aha, guck mo einer an. Gar net so hässlich, wenn se repariert is, ne? I hoped to see you again. My apologies for when last we met. Everything Kein Thema. is as you said. Since inserting the needle, the scarlet rot has ceased to writhe. Siehsch mo? Even the nightmares have abated. And now, not that I could ever truly repay you. Du hoscht recht. I would like you to have this. Zeig mo her. Schön. Erbe der Prothesenträgerin. Prothese? Tatsächlich. I'm considering with the needle buried in my flesh. Aha. Destiny, it's all thanks to you. My name is Millicent. Stark. Gut. Also, erschtens, was hammer jetzt dann do am Start? Erhöht das Geschick. Ne, Geschick hammer jo ohne Enn. I'm considering leave with the needle, my destiny. Ja. Mach du nur. Dann geh ich nochmol zu deinem Kolleg. Do hammer quasi schon e Fünftel von dem ganze Questline hinter uns. Ja, awwer ich weeß net. Das sin irgendwie immer so Geschichte. Gut, mer muss jetzt fairerweise sage, die Quest hier, die war noch relativ eindeutig, ne? Also, wenn du jetzt mit dem Kolleg do geschwätzt hoscht, der hat dann verzählt, do in de Kerch, do hoscht mit der geschwätzt, ne? Dann gehsch halt nochmol, das hot die jetzt net explizit gesaat, awwer do kann mer ja sich schon vorstelle, dass mer dann vielleicht nochmol zurickgeht un saat nochmol Hallo, du, pass uff, ich han se jetzt gerettet, tschüss. Alter, das krieg ich zurick. Awwer das krieg ich zehnmol zurick. Vielleicht. Vielleicht. Uff jede Fall. Dass der awwer ach vor ner Hitze muss, wo genau so Drecksvieh vorne dran is, ne? So, erzähl. Oh. Hello again. Something about this place felt familiar, so I decided to pay a visit. Gute Idee. Hoping to find someone I've only found emptiness. Oh, das is dumm. Perhaps before my departure, I needed someone to say farewell to. Well, never. I must focus on my journey. I must stay. Ja, sei stark, mein Mädche. Sei stark. Du machst das. Ich han vollstes Vertrauen in dich. Mache mer das jetzt nochmal, oder wie is das? Gucke mer mal, ob jetzt vielleicht der anner Trottel wieder zurück is, hä? Ich weiß net, solle mer jetzt oder solle mer net den Hund noch emol mache? Er is schon e bissel nervig, der Hund. Eigentlich hat er schon Schläh verdient. Tun mer mal unser herkömmliches Schwert nemme, dann gucke mer mal, ob das mit dem besser klappt. Ja, ja, es is schon besser. Das muss mer jetzt fairerweise sagen. Ach, do is er wieder, der Kolleg. Oder? Jupp. Gern. Genau. So sieht's aus. Ich weiß, ich weiß, danke. Sehr schön. Ja. Was kann ich denn bei dir studiere? Schimmer, Stein, Sterne. Oho. Stark. Nebel der Nachtjungfer. Weisheit, han mir 30. Han ich so viel in Weisheit geskillt? Das kann ich mir fascht gar net vorstelle. Oh, you noticed, did you? Indeed, Millicent did visit this. It seems the memories eaten away by the rotting sickness, yet, however, she has no need of me anymore. No, she must embark on her journey and stare her... As I've aged, I've found the best way to aid the young is to be forgotten. Ah. Is klar. Gut. Als nächstes, han ich mir verzähle geloss, is die gut Dame im Altus-Tableau. Und zwar Aussichtshügel des Erdenbaums, wo auch immer dieser sein mag. Ah, hier. Und zwar nördlich do davon. Bin ich mol gespannt. Süde, Weschte, Norde, Oschte. Norde. Wo war mir do owwe eigentlich schon emol? Also bei dieser... Ach, guck mol, do is se doch. Bei der komische Figur do owwe. Gute. We meet again. Jo. In truth, it's been smooth sailing for me. Ach, das is schön. Since last we met. Stark. As such, I've been able Sehr schön. to continue, though rather vexingly. Okay. I realized that if I still had my sword, I could have aided you in battle. Ja, das wär natürlich toll. Keine Ahnung, was es is, aber du kriegst se. Are you giving me this arm? Natürlich. Thank you. Ich brauch die net. I am in your debt yet again. Hast recht. I think if the arm serves well enough, it might be possible for me to wield a sword again. Das kriegst du hin. If the arm serves, it might be possible. Perhaps. Ja, oh nein. Dann müsse mir, wenn ich das jetzt richtig weiß, hier wieder zurück. Jo, bei dem Kolleg war mer schon emol. Weescht, aber das is jetzt zum Beispiel was, das erschließt sich jetzt mir persönlich zum Beispiel net, warum ich jetzt wieder zurück zu dem Kolleg do muss. Das muss ich jetzt, find ich, errode, oder? Is das irgendwie gesagt worre? Steht da? Nee. Also ich bin der felsenfesten Überzeugung, dass nee. Ach, fuck. Fascht hätt ich ne getroff. Ja, wie oft muss denn der Hund eigentlich noch sterbe, bis er merkt, dass er do uff'm verlorene Poschte is? Is das jetzt eigentlich dem Zauberer oder was das do hinne is, Händler, wie auch immer, is das dem sei Schoßhündche, hä? Is halt schon leichter zu ziele und so, ne? Gute. Ja, ich hab dir schon de Arm gebt, mach der kee Sorje. Ja, das is die, das sieh ich der schon an. Die hat doch von mir schon längst de zweite Arm kriet, gell? Jupp. Genau. Gern. Als Dankbarkeit kann ich mir die Aufrufung ja umsonscht gewwe, ne? Das kann jedermann ach so. Rot incantations. Then you might like to learn of Malenia, goddess of scarlet. Ja, das hammer ja schon geklärt. Do is ach alles geklärt. Dann schwätze mer do mol weiter. Och, wie Knospe, wie goldig, hä? Waiting to flower into magnificence. Genau. What a wondrous day that will be. In truth, before her, I'd never seen a bud of such. She might very well outshine her sister. Hast du noch was zu verzähle? Marika and her king consort Radagon were blessed with twin demigods. Okay. She was born an Empyrean. An Empyrean is no mere demigod. In the age of the Elden Ring and Queen Marika, the precious Empyrean was born. A new god. Schmieden sollte. Since Malenia fought Radahn and the great scarlet Blüte fasste, blossomed in Aeonia. Ein Leben zu widmen. Aha. Ja. Stark. Stoßgebet. Ja, so wie's aussieht, net. So, als nächstes, han ich mir sage geloss, is die gut Dame. Wo war denn das? Hier, owwe bei de Windmühlcher. So, ach, sehn se doch schon. Wie sieht denn das jetzt mit dem neie Arm aus? Zeig mol her. Schick. Ah, we meet yet again. The arm you gave me truly is a thing of wonder. It feels just like my own. Ja. Perhaps it is foolish to say this to you of all people, but I am sure of my... Geil. I would have you call upon me in battle, should you ever have the need. Stand up, Shade. I would have you call upon me in battle. It is the only way that I can express my thanks. I would have you call. It is the only. Ja, dann halt net. So, dann. Das weiß ich net. Hocke mer uns do mol kurz hin. Steige nochmol uff. Aber die is jetzt, glaub ich, fort, ne? Aber jetzt müsse mer zum Berggipfel der Riesen. Das is, glaub ich, do driwwe irgendwo. Und zwar Ruinen des Urschneetals. Hier. Aha. Die lungert schon immer direkt am Ort der Gnade rum. Das is schon nett von der. What could your purpose possibly? No. I know well enough who you are. And what I know is good enough for me. Call upon me again. In battle. War's das jetzt? I'm searching for a fort to the north of the ruins. I heard the master of the fort was given a medallion. Indeed. I believe the Haligtree is hidden somewhere in these northern. Ja, do war mer schon. I'm searching for a fort to the north of the ruins. I heard. Un gucke mer mol, ob mer die dann do vielleicht nochmol antreffe. Wurzele. Bla bla. Kann ich net lese. Im Gebetsraum is se, glaub ich. Aha. Again we meet. Ja. I can only surmise our, in which case, allow me to explain myself. Gerne. I am of Malenia's blood. Okay. But in what capacity, I know not. I could be sister, daughter, or whatever the case, though. I am so. Mhm. Schön. There is something I must return to Malenia. Schwert ins Kreiz oder was? The dignity, sense of self that allowed her to the pride she abandoned. War's das? There is something I must, the will, the dignity. Jo, gut, dann halt, jo, ne? So, jetzt is die Frage. Jetzt müsse mer gleich zu diesem Scharlachfäulesee. Jetzt werre mer wahrscheinlich durch die einzelne Orte der Gnade abwannere müsse, bis mer dann bei de Melena, Melania, also bei der Tussi sin. Abwasserkanal. Müsse mer in die anner Richtung. Mir müsse uff jede Fall in diesen komische Scharlachfäulesee. Jetzt weeß ich allerdings nimmi. Ja, doch, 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 doch. Hier misst das irgendwo sin. Oder? Ich glaube schon. Genau. Aha. Tschüss. Ajo. Ajo. Wie mer do uff die anner Seit kommt, weeß ich awwer aa noch net, ne? Ja, okay, vielleicht so, ne? Ja. Mhm, sieht gut aus. Hat doch net ewe was gestann von Material einsammeln? Ach du, wahrscheinlich die Schmetterlingcher, ne? Ah jo, natürlich. Ja. Jo, gut, ne? Warum net? Jetzt han ich net mitkriegt, han ich das dumme Ding jetzt ingesammelt oder net? Ach komm, was is? Geh mer doch zrick. Do misst awwer eigentlich die irgendwo rumschlappe, finn ich. Nemm mer do de Speer vom Mohg. Do müsse mer do nuff. Na, mach. So. Jo, ne, das hammer ingesammelt, würd ich sage. Das heißt, dann gehn mer do runner. Mir gehn jetzt, würd ich sage, emol rechts hochgucke. Nur, um hier alles abgehandelt zu han. Spring do ruff. Alter, wie is denn der jetzt do hochkomme? Komm, steig uff. Nee. Nein. Ach, das mit der Scharlachfäule is halt de letschte Rotz. Do kannsch mer jetzt sage, was du willsch. Wie mach ich denn den jetzt am beschte? Ich muss gestehe, ich hab net damit gerechnet, dass der so scheen do hoch uff dene Felse kommt, ne? Der is 7000. Des eene Vieh. Kann ich mir jetzt nur bedingt vorstelle, wenn ich ehrlich bin. Aber es scheint halt wirklich so zu sinn, ne? Alter, wie hat er mich jetzt wieder getroff un guck mo, 90 Prozent von der Energie abgezoge. Schon wieder, ey, wie trefft denn der mich, du? Das gibt's doch gar net. Ja, jetzt is natürlich wieder alles leer. Komm. Lebt das Vieh jetzt als noch? Das kann doch kee Energie mehr hon. So, han ich in meinem Inventar noch so... Ach, natürlich net. Gut. Is die Frage, was is denn do hinne? Mhm. Natürlich helfe mir unserer guter Maid. Der holden Maid. Komm ihr do hoch, dann bräucht ich net runner. Alter. Stark. Ach, die is noch gar net rum, du. Wart mol. So, pass uff. Das mache mir zu zweit, das is gar kee Thema. Oh, bisch gar net so schlecht, Mädche. Wie mach ich das? Ah, automatisch. Verrottende, geflügelte Schwertinsignie. Gucke mer mo. Das heert sich jo so e bissel no Scharlachfäule an. Oh. Ah, das wär natürlich ach e geiler Talisman, ne? Aber ich weiß halt net, ne? Dene müsse mer auf jeden Fall behalle. Der is halt schon aach geil, ne? 45, ne? Kondition, alles her dann halt, ne? Un net zu wenig, ne? Lastmäßig aach, ne, das hat kee Wert. Mir behalle den se erscht emol. So, dann gucke mer mol, ob mer unser Mädche jetzt hier irgendwo nochmol finne, dass mer nochmol schwätze kenne. Ach Gott, was is denn do los? Oh. Thank you for lending your hand. Without your help, I feel as if I've been in your debt from... Thank you. With your help, I was able to live as my own person. If only... But this, I promised to even tell you. I took out the needle myself. Alter, warum machst du denn sowas? Whoever put you up to this, that if I am to flower into something other than myself, Jo, hoscht awwer grad recht. Rather rot into nothingness as I am. Genau. Hoscht absolut recht. Mer soll sich net verstelle. Mer soll einfach sich, man soll sich selbst sein. Ja, man selbst soll man sein. Please, the scarlet rot writhes now. Soon, curse-laden. I wouldn't want such a thing to... Schwätze mer nochmol. Please, the scarlet soon. Gut, dann sin mer jetzt do derch. Dann geh ich mol nochmol mit dem annere schwätze, weil er frech war. Un du mer dem noch die Levite lese. Jetzt du mer dem noch verzähle, was mer von em halle. Tschüss. Vorbei. So, is der Hund jetzt als noch do? Ach, bleibt der net irgendwann emol weg? Ich weeß net, frieher war das als in manche Dark Souls Teile so, wenn mer ene 10-mol verdruschpelt hot, dann is er fortgeblieb. Jetzt schwätze mer jetzt erscht mol mit dem. Was stöhnscht du rum? Millicent, why would you take out the needle? You were so close, so very close. Would you disown us too, we children of the Scarlet? Hoscht du noch was zu verzähle? Millicent, Malenia, do you detest us so utterly? Jupp. Millicent, Malenia, do you detest... Jo, komm, weescht was? Tschüss. Wenn du net hilfreich bist, dann musst du sterbe. Leinwand, Talisman der Herde. Gofrys Klangperle. Nee. Ach, manchmal bin ich awwer ach dappisch. So, die Leinwand. Die Leinwand. Das hier? Ja, na gut, das brauche mer jetzt net. Gut, dann gehn mer widder zrick. Und zwar Abwasserkanal. Und dann geht's do owwe weiter, ne? Dann gehn mer hier hoch. Ja. Hier lang. Diesmol war ich so langsam, du Trottel. Net runnerpurzele, wenn's geht. Mir bleibe scheen uff unserm Weg. Weil jetzt misst mer eigentlich, wenn mer hier hinne nochmol hinlaafe, misst mer eigentlich unser Nädelche widder krieche. Bäm. Do hammer se, die Goldnadel. So, und jetzt geht die Post ab. Sehr schön. So han ich mir das vorgestellt. Genau so han ich mir das vorgestellt. Jetzt hammer die Nadel von der, ja, und mir han dene uralte Drache. Un dann kenne mir noch emol das ee oder annere uflevele. Ich deet awwer fascht saan, ich glaab, ich mach das jetzt uf jede Fall noch net. Kenne mir das Ding do aa noch benutze? Nee. Schad. Gut, also die Gschicht, die Questline, die hammer uf jede Fall jetzt mol komplett abgeschloss. Das is schun mol sehr geil. Das hammer aach abgeschloss, dene Talisman. So. Wo gehn mer jetzt hin? Also ihr sehn schun, mir due heit e bissje, ja, bissje Sache nohole sozusagen. Un zwar gehn mer jetzt hier in die Kirch. Un do han ich schun gedacht, was is dann das für een? Steht do rum, leit do rum, verzählt net mit eenem. Ach, Frechheit, ne? Stellt sich raus, ich muss hier so Kollegin anrufe. Jetzt, wie heißt die noch emol? Un zwar, das is die ee Tussi, die mir kennegelernt han, dort hinne, so irgendwo hinne uf so ner Klipp mit so nem riese Wolf. Do han mir die kennegelernt. Un eigentlich, deet ich saan, bin ich der Meinung, misst mer die aach quasi rufe könne als Asche oder so. Ah, vielleicht awwer aach net. Kann sinn, dass mer do noch irgendwie Questline mache müsse. Ja. Sieht fascht so aus, als misst mer do noch irgende Questline mache. Das is natürlich e bissje unschön jetzt. Ah, nee. Ich glaab, das hier is die. Muss ich die jetzt tatsächlich ausrüste? Wer war das jetzt? Hier, ne? Das war schun mol falsch. Warum? Die muss ich eigentlich hier irgendwo. Falsch gedacht. Falsch gedacht. Ich meen, awwer es wär irgendwie jetzt so gedacht gewes. Mir schleiche uns nur ganz langsam vor. Vielleicht muss mer das an ner ganz bestimmter Stell mache. Was is dann das für e Symbol, was do jetzt links is? Sehn er das? Das war doch net die ganze Zeit. Ich deet die ach mol schlaa, awwer ich han Schiss, dass mir das net zugute kommt. Das weeß ich jetzt awwer ach net so genau. Bin mir eigentlich ziemlich sicher, dass mir das hier mache müsse. Stand do vielleicht irgendwie mol so e Interaktionssymbol? Eher net, ne? Shit. Mach ich denn jetzt? War fescht ingeplant, dass du. Wenn das mischt ja dann irgendwie, mischt das ja dann do unne von quasi grau uff farbig gehe, ne? War das ewe? War das ewe? Nee. Ach, ich kann do ach gar net schla, ne? Es werd ja als geiler. Also, ich kann mer jetzt net helfe, awwer das is jetzt schun e bissje enttäuschend. Wann kann ich dann do widder schlage? So. Kann ich die do wenigstens jetzt anrufe? Nee. Ach, hopp, machen's em doch jetzt net so unnötig schwer. Ich bin mer halt echt ziemlich sicher, dass das hier irgendwie so funktioniere muss. Ach, ich kennt echt kotze, ey. Also aus zweierlei Gründe. Der erschte Grund is, dass ich die 120.000 Rune vorhin verlor han. Un der zweite Grund is, dass der Shit hier jetzt net funktioniert, wie ich mir das vorstelle. Awwer das muss doch irgendwie, irgendwo gemacht werre. Er steht do halt hier irgendwo, ne? So, do ungefähr. Awwer Kenne mer hier die Fraa rinpacke? Dann kenne mer nämlich hier unsere übliche Manne rinmache, hier dene. Un dann kenne mer hier immer noch uff Nutze dricke. Kann ich das irgendwie mit zwee Hänn mache? Das funktioniert ja richtig geil, ey. Ja gut, es kann halt wirklich sinn, dass do irgendwie noch e Questline fehlt oder so was. Kä Ahnung. Muss ich dann irgendwie beim nächschte Mol vielleicht gucke. So, dann tät ich awwer gern noch emol umschalte un zwar hier runnergehe. Hier hin. Un mich do noch mol kurz umgucke. Un weil do so viel nervische Vollidiote sin, packe mer die Speer aus. So. Ich geh awwer jetzt eigentlich davon aus, dass mer das alles geklärt hatte, so ziemlich. Gut, wenn der do owwe rumlungert, was macht mer do? Mer saat Hallo. Jo, tschüss. Das Gespräch war. Aha, guck der an, wo er do rumleit. Frechheit, sowas. Guck mol, do unne, do scheine mer jo gewest zu sin, ne? Das wär jetzt die Krönung gewest, wenn mer jetzt nimmi hochkomme wäre, ey, do hätt ich mich awwer uffgeregt. Do hammer awwer jetzt so, wie's aussieht, so ziemlich alles abgegrast. Was mer jetzt halt mache is, mer steht do, mer springe emol kurz do runner. Ja, awwer ich weeß net, soll ich jetzt wirklich runnerspringe? Ich mein, mer sieht jo, dass do jetzt nix is. Also kee Item mehr. Ich dät sage, dann gehn mer liewer mo noch mo kurz in die Höhl do rin. Wo's so duschter war. Was? In die Welt des weißgesichtigen Varré eindringen. Oh ja, gut. Sage mer halt mo Hallo, oder? Wo is er? Komm her. Kommt der zu mir? Muss ich zu dem? Wie is denn das? Varré, wo bisch du dann, mei Liewer? Ich hab e Geschenk für dich. Kriegsch ganz umsonscht von mir. Muscht du gar nix dafür mache. Extra für dich han ich das ausgesucht. Das kriegsch du dann schön. Nur für dich. Und für sunscht niemand. Wow, was geht mit dir ab? Runenbogen. Krummfingermedizin, Speiz net gebraucht. Wenn ich jetzt mol ehrlich bin. Gut, awwer is egal. So, do ware awwer doch, glaab ich, aa noch so e paar Helde, die mir uff de Sack gang sin. Un e Händler, un zu dem Händler wollt ich noch emol. Weil ich hab jo Abbitte geleistet un das heißt, der misst mir eigentlich wieder wohlgesonnen gegenüberstehn. Meines Erachtens. Ich muss nur uffpasse, dass ich em net wieder aus Versehen e Schell geb mit meinem Schwert. Das kennt nämlich dann e Problem sin. So. Gute. Jo. Ich wollt mol gucke, was du noch mol so im Angebot hascht. Das brauch ich net, das brauch ich alles net, das brauch ich alles net. Ach. Ich hatt irgendwie die Hoffnung, dass du was zu biete hascht. Nee, es is halt wirklich nix dabei, es tut mir leid. Ich wollt jetzt wirklich von dir, awwer is nix zu wolle. So, dann hätte mer das nämlich aach gemacht. Dann hammer das nämlich nochmol angeguckt. Das wollt ich nämlich aach mache. Weil ich mir net sicher war, ob dort vorne net vielleicht doch noch so Dracheknoche war. Awwer jetzt irgendwie han ich do das so im Kopp gehat, dass irgendwie zwee Stick gewest wäre. Wenn ich so ganz ehrlich bin. Wo sin mir? Ah, hier beim Mohg, ne? Beim gute alte Mohg. So, den hammer, genau. Die goldene Rune 13, goldene Saat, jo, do hammer alles. Gut, dann streiche mer das uff jeden Fall aach weg. Also ich wusst zwar, dass ich den hier aus der Kist geholt hab, aber ich war mir net mehr so hundertprozentig sicher, ob do net vielleicht noch eener is. So, dann als nächstes, wo gehn mer do hin? Is jetzt halt wieder bleed, do steht jetzt wieder alles uff Englisch, ne? Bei mir heißt die ganze Dinger ja Deutsch. Gelmir. Wo war dann Gelmir? Das war hier owwe, ne? Erstes Gelmir-Lager. Brücke der Sünde. Jo, was weiß ich. Das mache mer beim nächschte Mol. Do weiß ich jetzt net, was ich do mache muss. So. Dann hätte mer hier aber noch so e große Rune. Die, tät ich sage, die versuche mer aber noch zu aktiviere. Götterbrücke. Macht der jetzt was? Ja. Do ware mer jo schun emol, ne? Muss mer do irgendwie durch das Portal durch? Wie is dann das? Wo kommt mer do hin? Okay. Ware mir do noch net oder ware mir do schun un konnte noch net rin? Ich weiß es nicht. Irgendwie runnerhupse oder so is do jetzt net, ne? Das is net vorgesieh, oder? Aber das sin halt aa noch so zwischendurch so mit den ganze Fenschter, do sieht aa aus, als kennt mer do noch irgendwie raus, ne? Oder? Ich finde schon. Schon lang so Schwertche, ne? Also wenn du das jetzt newer dene stellst, würd ich sagen, das Schwert is jetzt net viel kleiner wie er, mit dem Griff und allem drum und dran. Okay, also do ware mer auf jeden Fall schon immer noch net. Kommt jetzt noch irgendein Kampf oder? Hoffentlich net. Schon hab ich kee Luscht druff. Gut. Melanias große Rune. Also ich tät jetzt hier schon noch emol in jed Lück ringucke, weil mir kenne das Spiel jo. Un das lohnt sich jo do manchmol schon. Also in dem Fall jetzt zu 99 Prozent net. Aber ich will mir jetzt net vorwerfe losse, ah ja, du hoscht jo do aa net geguckt un do war jetzt überhaupt das geilste Item vom ganze Spiel un du bisch einfach nur Depp. Dann gucke mer halt, ne? Alleweil hab ich schon fascht gedacht, ich bin runnergefall, ey. Puh, mein Nerv. Mein Nerv. So, jetzt diese große Rune. Muss ich das hier am Ort der Gnade mache oder kann ich das irgendwie... Hier, große Rune. Was macht die? Angriffe nach erlittenem Schaden, ja, aber erhöht alle Attribute is mir dann, glaub ich, noch mit am liebschte, ne? Is schon lustig, ne, dass so quasi die große Rune, die ma so mit am Anfang kriegt hat, dass die quasi so die is, ja, die jetzt quasi so mit die bescht is. Wie dem auch sei, mir han jetzt die große Rune ach, das heißt, das kenne ma ach durchstreiche. Gut. Dann. Mischt mer hier mol noch gucke. Und zwar, do war jo dieser komische Topf. Und dieser komische Topf, der taucht als nächstes hier in dem Schneegebiet uff. Und doher mischt mer jetzt halt mol gucke, wo mer den dort findet. Also, nee, net im Schneegebiet, im Altus-Plateau und im Haus Vulkan. Do taucht er uff. Ich weiß aber leider net mehr, wie der Knilch geheiß hat. Alexander heißt der, glaub ich, ne? Is aber die Frage, wo der jetzt zu finde is. Nähe des Gael-Tunnels. Ja gut, das hammer ja gemacht. Do war der in dieser komische, kurz vor dem Endgegner, ne? Südlich des Lehrsaals von Carian in Liurnia. Mischt mer halt wisse, wo Liurnia is, wenn ich jetzt mol ganz ehrlich bin. Schatteburg. Anwesen von Caria. Ebene des Anwesens, Königliches Observatorium. Liurnia. Das hier war ja net Liurnia, ne? Wie war halt das Ding nochmal geheißt? Raya Lucaria. So, hier is Haus Vulkan. Liurnia, is das do driwwe vielleicht? Mer weeß es halt net, ne? Sellia. Refugium der Bestien. Ja, das Ding war ach so Gschicht, ne? Weil mer do irgendwie dann, also do ging's aus meiner Sicht noch weiter, aber dann doch net so richtig. Ja, das is Limgrave, ne? Das muss jetzt eigentlich do owwe irgendwo sin. Jetzt die Frage, finne mir das oder net? Schade, Bursch. Ruine des Waldvolks. Is jetzt schwierig, ne? Es kennt halt ach hier irgendwo sin, ne? Wo ware mer eigentlich do hinne schun emol? Steht Sahn wahrscheinlich eher net. Ich mach do mol Marker hin un reite mer dort mol hin, oder? Interessiert mich jetzt mol. Weil mir hon jo vorhin schun festgestellt, dass mer heit noch net so iwwerall ware, ne? Ja, ne? Do hinne is noch so, also do scheine mer noch net gewest zu sin. Kriegsasche, Heilige Ordnung. Ah jo, ware mer do noch net. Obwohl. So ganz unbekannt kommt mir das jetzt awwer net vor, wenn ich ehrlich bin. Ja, do ware mer noch net, ne? Ruinen des Parfümeurs. Uiuiui. Wow. Alter, der hat jo ganz schön e Schwinger druff gehat, du, hä? So. Komm her, du. Jo, Parfümfläschelche, alla hopp. War do aa noch e Item? Guck mol hier. Goldene Rune 5. Was geht mit dir ab? Stark, guck mol, 5000, über, oh, so geht's runner. Das han ich gesucht. Über 5000 Schade is natürlich net schlecht. So, was kriege mer do? Parfümeurs-Talisman, okay. Gucke mer. Nein, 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 nein. Ah, hier. Parfümobjekt. Na gut. Geht, das brauche mer net, ne? Das brauche mer net. Ah, stopp. Awwer hier is noch was uff der Eck. Noch e Parfümfläschelche. Ich muss jetzt zu meiner Schande gestehe, dass ich net so hundertprozentig genau weeß, für was ich die jetzt gebrauche kann. Steinschwertschlüssel, natürlich. Von dene hammer jo genug. Zwee Stick sogar. Schiss. Drin misst dann eigentlich aa der Gnade sin. Gut. Hier markiere mer wieder. R. So. Jetzt tät ich awwer wirklich gern diesen Alexander Heinz noch mol finne. ihn noch einmal südlich des Lehrsaals von Karian in Liurnia. Alter, ich hab halt kee Plan, wie die ganze Scheißdinger do heeße, ey. Altus-Plateau, Gelmir, Außenbezirk Hauptstadt. Raya Lucaria, Liurnia, hier. Seeufer. Kirch. Nö, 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 nö. Lehrsaal, hab ich jetzt net gefunden. Liurnia, Haupttor des Anwesens Caria. Ja gut, da müsse mer halt do wirklich do rin irgendwie, ne? Südlich des Ortes der Gnade an der Hütte des Künstlers. Das hier, oder was? Wer der Künstler sin, oder net? Scheinbar net. Itchy und de Scratchy. Ja, keine Ahnung. Drecksvieh. Tschüss. Das is sehr entspannend. Aha. Das is sehr entspannend, muss ich sagen. Erschtens mol, wenn se dich treffe, ziehen se der kaum was ab. Und zweitens mol sterbe se ruckzuck. Gäbe halt aber auch quasi nichts. Und nichts is noch übertrieb. Alter, wo kommen die alle gar her? Ajo. So, flitze mer mol do hoch. Geht es so uff zu? Ich weiß halt nicht, wo diese komische Hütte des Künstlers sin soll. Das unne, den do han ich doch aber schon. Das Rotmähne. Öltopf. Oh, naja. Sag mol, den hätt ich vielleicht schon. Ich muss sagen, ich find das jetzt arisch enttäuschend. Aber das is jetzt aus meiner Sicht, wo hier steht, wo das angeblich sin soll, jetzt aus meiner Sicht woannerschter. Weil hier is jo diese Hütte des Künstlers und dort owwe wär jo dieses Haus Caria-Ding gewes. Find ich jetzt e bissel merkwürdig, wie se das do beschribb hunn. Is natürlich die Frage, ob mer den jetzt hier auf Anhieb finne. Vielleicht hier irgendwo, hä? Guck mol, do unne is e Haufe Blatt. Normalerweise hat er net immer so e bissel gerufe. Ja, do bin ich, helf mer. Helf mer, helf mer. Schlappe. Ich mein, der hat immer so gerufe. Do bin ich, helf mer doch emol. Ich tät jetzt dazu tendiere zu sage, dass er hier jetzt net unbedingt is. Kann natürlich sinn, dass ich den unnerwegs noch irgendwo mo übersieh hab quasi. Also, dass ich den noch mo hätt emol irgendwo triggere müsse, was ich net gemacht hab. Ach, guck mol, do war ich ach noch net. Das is echt. Du muscht wirklich an jede Zentimeter muscht du laafe. Du hoscht überhaupt kee anner Chance. Sonst hosche einfach in dem Spiel verlor. Die findscht du einfach die Hälft net. Ich mein, gut, das Ding wär jetzt net dramatisch gewes, wenn ich das net gefunde hätt, aber is halt die Frage, ne, ob mer sich bei dem Spiel hier von dem Anspruch verabschiede muss oder sollte, alles zu finne. Ja, von do owwe sieh ich jetzt erscht mol nix. Wo war dann die Künstlerhütt? Oder bin ich schon wieder dran vorbei? Guck mol, das Ding hab ich aber angemacht, ne? Ja. Is nix, ne? Das misst eigentlich dann hier so irgendwo sinn. Bin ich denn do jetzt so weit weggekomme? Bin ich eben in die falsche Richtung geritt, hä? Naja, mir gucke mo. Aber wahrscheinlich fehlt mir do noch irgendwas zwischendurch. Sag mol, wo is dann eigentlich die Markierung? Ich sieh die gar net. Misst ich die net schon längst siehe? Aha. Was geht mit dir ab? Tot. Is gar kee Thema. Das kriege mir hin. Ach, do is es. Also die Markierung. Net unbedingt das, was mir suche. So blau waren do ungefähr was genau? Ah. So, hier war noch irgendwie so e paar Stecher. Ich glaab, bei dem See hatte mer irgendwie mol so Bossgegner am Start gehat, ne? Oder? Schwierig. Guck mol, do hinne is noch so Skarabäus. Awwer nur e roter. Ja, ich weeß net, die blaue un die rote, do han ich irgendwie noch net so den Verwendungszweck devon gefunne. Ich hätt jetzt gesaat, hier kennt der drin stecke, ne? Awwer ich kann mich net dran entsinne, dass ich den do schun rausgeploppt hab. Awwer theoretisch kennt das so die Stell sin, ne? Ich glaab, ich mach do mol Markierung an, ne? Machsch du so een an? Ja, die. Do mach ich hier R. Do mach ich hier de Wauwau hin. Weil hier bei dem Tunnel, do bin ich ziemlich sicher, dass ich dene schun irgendwie, naja. Gut, ich weeß jo aa net. Jetzt müsse mer dann, wenn net, gucke mer das beim nächschte Mol. Weil ich würd gern alle diese uralte Dunkeldracheschmiedesteine finne, damit mer mit dene uflevele kenne. Weil wenn ich dann irgendwann emol New Game Plus anfange, dann brauch ich die halt. Ah, was mer jetzt noch mache, sin zwee Sache. Gehn mer also erscht do her. Un dort kann ich am Ort der Gnade, soweit ich weeß, mit de Melania, oder wie heißt se, schwätze. Hier. Un die bringt mich dann zum nächschte Gebiet. I have long observed the lands between. This world is in dire and death. Are you prepared to commit a con? Uff jede Fall. Very well. Leg los. Is er jetzt dot? Ich kann awwer schun nochmol zurick, oder? Mol die Steckelschuh an. Aha. Wenn ich vorher gewusst hätt, dass die Feuer beeinflusse kann, hätt ich noch e bissel helfe kenne. Schafft's denn jetzt? Verbrennt die jetzt? Nee. Wie? Brenne soll der? Ich weeß net. Burn for the sake of the new lord. Jetzt gebt's mer die Flamm. Thank you for guiding me here. The one who walks alongside flame Das is e bissel traurig. Shall one day meet the road of destined death. Goodbye. Tschüss. Net so scheen do, oder? Würd das jetzt net als einladend bezeichne. Mir suche uns jetzt zuallererscht mo e Ort der Gnade. Werd jo wahrscheinlich direkt eener komme gleich, so um die Eck. Alles annere wär enttäuschend. Stufe eener. Aha. Ja, okay. I see. Wär awwer aa e Möglichkeit, ne? Awwer wahrscheinlich will mich das Spiel in die Richtung lotse. Un hier wird wahrscheinlich jetzt Ort der Gnade komme, hä? Ja, nein, vielleicht. Annerscht iwwerleet, doch net. Also, do muss hier jetzt eener komme, hopp, du, ich kenne mich hier jetzt net hier die ganze Zeit ohne rumflitze losse. Oh, du, das is immer zu viel. So. Geh mer liewer uff Nummer sicher, ne? Alter, Reißzahn. Also ich hätt jetzt schon damit gerechnet, dass do so Ort der Gnade jetzt kommt. Huch. Is dann mei Energie annegang. Misse mer doch mol die Waff nochmol wechsle, do, hä? Aha. Den hammer gesucht. Jetzt gehn mer noch emol in die Tafelrundfeste. Warum geht denn das jetzt net? Kann ich jetzt wirklich nicht? Ach, Gott sei Dank. Schon jetzt irgendwie gedacht, okay, jetzt in dem letschte Level kann ich jetzt nirgends mehr hin von davor oder so. Ey, wär ich am Rad gedreht, ey. Hätt ich wieder was gehat, zum mich ufrege. Oh. Das sieht jetzt hier awwer e bissel annerscht aus wie davor. Oder? Wo bist denn du? Take a look around. The round. Don't worry. I don't blame. I'll continue spirit tuning just the same as before, which is why I need your help persuading Master Hewg to leave. His roots are so knotted in this place. He won't last much longer if he stays here. His shackles are broken. He's a free man now. It's high time he put the Round Table behind him. Jo, do hat's eigentlich recht, ne? I knew you'd be back. Lay out your arms. Verkaufen. So. Was hammer do am Start? Das muss normal reiche für e Level, ey. Das gibt's jo net. So, jetzt gucke mer gleich mol, was mer do brauche. Weren't you listening? As I've always said, aim to challenge the demigods and their god. As long as you do, I will always. It is what I wish. Is schon e netter Kerl. Ne? Gut, jetzt gucke mer mol, was mer do brauche. Für emol ufzulevele. Oh. Do fehle noch ziemlich genau 2000. Eigentlich sogar noch e bissel mehr wie 2000. Falsch. Korrekt. Eigentlich wär so zweeehalb wäre gut, ne? Ja, ich nemme ach drei. Ach du, zweehalb. Ah, perfekt, oder? Das misst jetzt grad reiche. Stufenaufstieg. Ah, du 40 draus. Oder geh mer lieber hier unne hoch? Komm, mir mache hier 40 un de Rescht geht alles in arkane Energie. So, un dann deet ich saan, losse mer's für heit nochmol gut sin. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr hattet ein bisschen Spaß, auch wenn wir jetzt heut eher so Backtracking gemacht haben und die ein oder andere Questline vollendet haben. Ja, ich muss das teilweise wirklich mit dem Internet mache. Also ansonsten hab ich teilweise keine Ahnung, was ich do mache muss. Also erschtens mo is das, find ich, net immer so ganz eindeutig, was man mache muss. Das is schon mal der erschte Punkt. Und der zweite Punkt is, es is so viel, wenn du's dann einfach net gleich machst und dann dusch's vergesse. Und manche Sache kannsch du ja auch gar net gleich mache, weil du so weit im Spiel noch net bisch. Also wenn du jetzt relativ weit am Anfang, zum Beispiel in Caelid, war ich ja relativ früh, zu dem Knilch gehsch und die anner Tussi do rumreißt, ja, dann is die im Altus-Tableau und hinne bei der Windmühle. Du bisch dann irgendwie 100 Stunde später im Spiel und dann soll ich dich dumme noch dran erinnere. Also das is halt, ja, do misst's irgendwie so Quest-Übersicht gewwe, ne? Welche Quest hab ich gestartet? Was fehlt mir jetzt noch für diese Quest abzuschließe? Ja, zumindest mo der nächste Schritt, dass man do mo Überblick hat. Irgend so was in der Richtung wär halt schon geil für das Spiel, ne? So, das war's für heit noch mo. Mir han die ää oder anner Questline abgeschloss, war eigentlich ganz erfolgreich. Das ää oder annere han mir jetzt aber noch net gelöst. Mal gucke, ob mer das beim nächschte Mo noch hinkriege. Ich hoffe, ihr hattet e bissje Spaß. Ja, bitte gebt mir ein Like aufs Video, bitte abonniert meinen Kanal und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao.